question that will be asking you will mainly focus on World of Warcraft. Great. Yeah, especially World of Warcraft with Pandaria. Great. Yeah, the first one is why do you choose Panda as a main focus of this expansion in the first place? Okay. Yeah. So we finished up Cataclysm, and we were talking about a lot of different ideas for what we could do for the next expansion. How much do you want me to talk before you? Can we just go give the whole answer? Well, you see many players just they are just. The question he's examining. How do you want him to answer shortly and then stop and you answer another question, or do you want him to go for? So you can translate. Yeah. Just one by one. Yeah. Okay. After you answer, I will just translate into Thai just before going on to. I'm going to talk for a long time. All right. Okay. So after the end of Cataclysm, we started talking about kind of what the next expansion could be and what some ideas were, and we talked about a couple of different ideas. And one of the things that the team got really excited about was the idea of introducing Pandaren into the game. We had talked a long time ago in a previous expansion about doing Pandaren, but didn't end up doing it. And so the Pandaren, we've done a lot of funny little jokes with Pandaren over the years. A funny joke? Yes, and the community really liked them. And at one point we actually had an April Fool's joke where we said we were going to introduce the Pandaren, and it was like, oh, it's a joke. And the fans were very sad. So basically just the idea has been there for a very long time, and decided to put some energy into kind of thinking about what it would be like and how it would go, and the team just got really excited about it, and so that's how we decided. ครับก็หลังจากที่ทีมงานได้พัฒนา Cataclysm ออกมาแล้วเป็น expansion set ทางทีมงานก็ได้มีการพูดถึงว่าเกี่ยวกับไอเดียที่ว่าจะนำเอาทีมใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยมาพรีเซนต์ให้กับคนเล่นทีนี้ตัวแพนด้าเนี่ยทีมงานเห็นว่ามันเป็นตัวละครที่ตลกดีอาจจะเป็นโจ๊กได้เพราะว่าเริ่มแรกมันเริ่มจากการที่ว่าเป็นโจ๊กใน April Fool วัน April Fool ทีนี้ก็มีการพูดถึงในคอมมูนิตี้ของ World of Warcraft ว่ามันจะเป็นไงถ้าเกิดว่าทีมงานเนี่ยแนะนำแพนด้ามาเป็นตัวละครหลักเป็นเมนทีมของ expansion set ต่อไปทีนี้พอทีมงานออกมาเปิดเผยว่าโอเคมันเป็นแค่โจ๊กเล่นๆคือคนก็ออกผิดหวังเล็กน้อยส่วนต่อคำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นแพนด้าทีมงานมีการพูดคุยกันมานานแล้วว่าอยากได้อะไรที่แบบเป็นสัตว์ที่แบบจะสามารถพรีเซนต์อะไรที่มันแตกต่างไปได้คือเอาง่ายคือเขามีแผนวางไว้มานานแล้วครับว่าจะต้องเป็นแพนด้าลงล็อกที่แพนด้าอันนี้ครับ so moving on to the next question do you think that adding a new race or a new character do you have any plan to add more Asian character or Asian theme to the next expansion set? Well, we haven't figured out what the next expansion is going to be yet. We are actively working on trying to figure that out and kind of make something that we think the players are going to really enjoy, but haven't really decided or figured out exactly what it's going to be yet. So we've got a lot of plans for this expansion cycle with Miss Pandaria, but haven't really decided what the next expansion is going to be. ก็ในระยะนี้คือทีมงานยังไม่ได้ตัดสินใจว่า expansion set ต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเพราะตอนนี้คือกำลังวางแผนเกี่ยวเรื่องระบบการอัปเดตของในส่วนของ Miss of Pandaria มาเรื่อยๆเพราะว่ายังมีอะไรที่ต้องจัดการอีกเยอะใน expansion set อันนี้ทีมงานเลยได้ลงล็อกว่าในโครงการต่อไปของ expansion set เนี่ยจะเป็นอะไรบ้างครับ so the third question is as for the Miss of Pandaria patch 5.1 do you have any focus or any interesting feature in this new patch update? Sure. Yeah, there's a couple of things for 5.1. So one of the things that we're doing is for this expansion cycle is we're going to have the concept of smaller patches and then larger patches. So if you think about larger patches, they have dungeons, they have raid tiers, they have new PvP seasons. Those are kind of going to be our larger patches. 5.1 is going to be one of our smaller patches. So it's got a handful of new scenarios. The theme of the patch is the sort of the invasion of Pandaria by the full armies of the Horde and the Alliance. So players have discovered the land of Pandaria, and now it's time for the entirety of their armies to kind of come and make a landfall on the continent. And so that's what we're going to see with 5.1. So there's a handful of scenarios that kind of start that story and support that. There's also a new set of daily quests and a new faction that players will be able to participate in as they actually kind of create their own base. So the Alliance will kind of create their own PvP base.
the Horde will create their own PvP base, and over time, over the course of this patch, you'll build your actual fortification onto Mists of Pandaria. ครับก็ปกติตามแพทช์โดยทั่วไปของ Warcraft เนี่ยจะเพิ่มเป็นส่วนฟีเจอร์ต่างๆเข้ามาเรื่อง Quest Dungeon หรือว่ากระทั่งเรื่องการแบบเรื่องตัวละครใหม่ๆเข้ามาแต่ทีนี้คือ 5.1 เนี่ยเป็นแพทช์ที่จะเพิ่มในส่วนของซีนาริโอเข้ามาเป็นฉากใหม่ๆเข้ามาแล้วจะโฟกัสเข้ามาเกี่ยวกับว่าเรื่องเกี่ยวกับการที่แบบกองทัพเดอะฮอร์มาบุกแพนเดเรียทีนี้อาจจะมีการแนะนำระบบเข้ามาเกี่ยวในเรื่องของเป็น PVP base เป็นฐาน PVP ของฝ่าย Alliance ฝ่าย Pandemic กับฝ่าย The Horde นะครับตามนั้นมีคำนิดนึงอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องกิลด์ครับเขามีแผนจะสร้างแบบเป็นกิลด์เฮาส์หรือว่าพื้นที่ของกิลด์เฉพาะหรือเปล่าDo you have any plan for providing a guild house or a guild zone for players in your server? Yeah, that's a very popular feature request and something that we've talked about a lot. One of the interesting things about a guild hall is what do you actually do with it? One of the things that we're very conscious of is we really like the world to feel like it's very alive and there's a lot of players, and we could very easily make a guild hall that's very complete and has all the players in it, and so you're walking around the major cities and you don't really see anyone because everyone's always in their guild hall. But it is a very popular feature request and something that we talk about on a pretty regular basis. ครับสำหรับฟีเจอร์นี้ที่ถามไปก็คือมีคนเรียกร้องขอไปอยู่พอสมควรแล้วแต่ทีนี้คือประเด็นอยู่ที่ว่าทีมงานเห็นความสำคัญว่าโอเคคือต้องการให้ตัวเกมเนี่ยมีเหมือนโลกความจริงที่สุดดังนั้นการที่เราจะเพิ่มในส่วนของกิลด์ฮอลล์พวกนี้เข้าไปหรือว่ากิลด์โซนพวกนี้เข้าไปบางครั้งเนี่ยจะทำให้แบบคนเนี่ยไปใช้เวลาอยู่ตรงนั้นมากเกินไปจนแบบคอมมูนิตี้ข้างนอกเนี่ยในส่วนของฟิลพวกนี้อาจจะมีคนเข้ามาร่วมกันน้อยใช่ครับคนจะมาทำปฏิสัมพันธ์กันน้อยลงทีนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไป So the fourth question do you have any plan for World of Warcraft as for the esport competitions and yeah, what kind of competition do you plan for it? I know before you came here, you go to China. That's right. And better network relationship. That's right. Can you talk about it? Absolutely, I'd love to. Oh, okay. Yeah, we had a fantastic time there. We actually did something very interesting for the very first time at any kind of championship like that, where we did what we call a dungeon challenge. Oh. And this is the idea where we had two of the top guilds. They came in and they had their two groups that did a dungeon challenge. It wasn't a PvP. It was two groups running a dungeon at the same time, and so we were kind of both running at the same time to kind of see which group was better. They did the same thing on a raid challenge. You know, one of the things that's very popular is the raid challenges where we'll either feature a guild or have a guild competition where they'll actually do raid runs. Both those events are pretty new and pretty evolving, and I'm really excited to kind of figure out how we can evolve the challenge mode to be even more a part of the PvP competition. And of course we did have the arena finals, so we had the top teams from all around the world come in and compete over 2 days, and at the end we had a team that was just really dominating called Bring It, and they were undefeated for the entirety of the entire BWC. It was pretty impressive to watch. ครับสำหรับในส่วนของระบบ PVP ที่คอมเพติชันที่จะเพิ่มเข้ามาการแข่งขันเนี่ยคือสำหรับงานที่ผ่านไปเนี่ยมีการแข่งกันระหว่างการแข่งกันทำภารกิจในดันเจียนคือเป็น2กิลด์ที่มาแข่งด้วยกันเป็นปาร์ตี้กรุ๊ปเข้าไปในดันเจียนในเวลาพร้อมกันแล้วทีนี้ทีมงานก็จะมาดูว่าทีมไหนทำได้ดีกว่ากันส่วนในเรื่องระบบของการทำภารกิจแบบเลทก็คือทีเนี้ยปัญหาที่ทีมงานพบคือจะกลายเป็นว่าจะมีทีมหนึ่งที่แบบครองตำแหน่งแชมป์อยู่เป็นเวลานานจนแทบจะแบบไม่มีใครมาสู้ได้ทีนี้คืออันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นทีนี้เรามาดูว่าเราจะสามารถรองรับรูปแบบการ PVP แบบใหม่ๆได้หรือเปล่าเป็นสิ่งที่ทีมงานกำลังหาคำตอบอยู่เหมือนกันเขาจะจัดอีเวนต์แบบ Southeast Asia บ้าง Do you have any plan for event in Southeast Asia region especially for PVP challenge? Yeah, we do kind of regionals throughout the year to kind of identify the top players or top arena teams. We haven't really decided. We just came back from that event, and so we'll be talking about what do we want to do next year. We will be having a BlizzCon next year, and we'll have the finals at the BlizzCon next year. But don't quite know what the tournament structure is going to look like yet. ครับสำหรับในส่วนนี้คือในแต่ละปีในงาน BlizzCon หรือว่าในงานแข่งขันประจำปีเนี่ยจะมีตัวแทนจากแต่ละภูมิภาคมาอยู่แล้วมาทำการแข่งกันทีนี้ทางบริษัทก็ไม่ได้ปล่อยให้แบบกิจกรรมมีซ้ำไปซ้ำมาทุกๆปีจะกลับมาคอยตกลงกันตลอดว่ามีต่อไปจะทำอะไรบ้างเพิ่มมาให้แบบมันเป็นกิจกรรมที่สนใจแล้วสามารถแบบรวมคนให้เข้ามา
เล่นได้มากขึ้นมีคอมมูนิตี้มากขึ้นให้โอกาสแต่ละผู้เล่นได้มากขึ้นครับก็สุดท้ายก็ทำเพราะว่าเกี่ยวกับฟรีทูเพย์ครับแล้วก็อย่างนี้Warcraftก็ประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้ได้ยังไงในเมื่อตอนนี้มีเกมฟรีJay, as we all know that nowadays the trend of the game has become more the players would prefer free-to-play players. Yeah, but as for World of Warcraft, the players would need to pay a subscription fee. Yep. And why is World of Warcraft this popular when they have to pay for a subscription fee? Yeah. That's a very good question. I think if we all knew the answer, then we'd all be fabulously wealthy. We've talked. We get asked on a pretty regular basis about making a free-to-play version of World of Warcraft. We didn't really design the game that way, and so we haven't really thought about or figured out what the changes we need to make in order to make it. We do have the kind of the free trial that allows you to play the game and try it up to level 20, but yeah, you're right, it is a subscription-based game right now. Yeah, but despite of subscription fee, yeah, why is it so popular to the point that we can call it the best MMORPG of the world? That's a really good question. Yeah. It's I think when World of Warcraft launched, free-to-play games were not very popular in the West at all. That's a very new phenomenon. They've been very popular in Asia for a really long time, but that's just something that we're just kind of starting to see. Free-to-play games be popular in the West and in Europe. So it'll be interesting to see how the industry evolves in terms of new games that are coming out and how they're gonna change to be more free-to-play. ก็ตอนที่ World of Warcraft เนี่ยเปิดตัวออกมาเนี่ยคือตลาดเกม free to play หรือว่าเปิดให้เล่นฟรีเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากในตลาดเกมตะวันตกทีนี้ World of Warcraft เนี่ยเหมือนออกแนวว่าสแตนดาร์ดมาให้กับเกมออนไลน์เรียบร้อยแล้วด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่แบบว่าล้ำหน้าคนอื่นเข้าไปทีนี้การที่เราจะทำให้ World of Warcraft เนี่ยมาเป็นเซิร์ฟเวอร์ free to play เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันซึ่งทีมงานก็ได้มีคุยเรื่องนี้ไว้แล้วสำหรับความเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปว่าความเหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าผู้ภูมิภาคพวกนี้สำหรับจำนวนคนเล่นเนี่ยต้องมาดูทีว่าทุกอย่างจะลงตัวแค่ไหนครับได้ครับขอบคุณมากครับ Thank you so much. Thank you so much. Really appreciate it.